anogo tajung den ita tasen moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser tanep anogoba ya September ita asortem atema arogoi sarasademtsüba mapang tajungji agir, anungji tanü anogo aser iba ita asortem asen arogo nung jentibur ranga li nungji nenok ajak dangi tepela arishi tajung moatsüba birthday osang abener, aser nenok talidang Tsüngremi moajang ni ta Tsüngrem o ka ana zünger külen asenok den ni sarasademtsü. Mezüng Samuel tapu 7 tekong 12 nung, ajiser Samueli lung ka bena aru, aser aji Mizpa o Shen tsüngda nung azüng, aser iba tenüng Ebenezer ta aja. Aser ashi, ya tashi Kibubai asenok yariogo. Tsüngremi yariba moatsüba, jembir mejembima, bilemer mebilema, aser item temoatsü nung taküm shia aniba, yariba moatsübaji koda tulu, koda tesüngmangtsü. Saka nibo maneni yimlatsü, aser tali tali na asangtsü. Kü tebangi ne temeshiba indang, aser ne tekümtet indang, anogo tepiyong ashitsü, kechiaser itemji ni angatettsüba dang nungia tali ni Kibuba Tsüngrem tashi tulu tenüngsanga arutsü, aser aotsü, ni ne temeshiba oda ne indangji dang ashitsü. Iba tamang tangatetba nung asenok den ni sarasademer. Hallelujah, hallelujah. Taküm arishi jenjang ya ne kübok nung lir. Nai moatsüba taküm jenjang nung, iba September ita taküm küma asortem jenti tanep anogoa jaka balala nung mokrema, ne nem tenüngsang agüja, Ebenezer ta shia, aser ne nem tenüngsang tetushidang agütsütsü ni ta nangzüka tamang timla tangatetba nung jentibur tanep anogoa mokrema lir. Koba tia nung lir, nai metet, timtem tushi shilushira manemaji kar danga lira, nai iba mapang Yisu tenüng nung taneptsüba agüjang ni ta sarasademtsür. O Kibuba, ne temoatsütem züngshia dang, pela pela tenüngsanga litepba taküm jenjang renemshijang moajang. Nai koda ni aru, nai koda moatsür, item ajak asoshi tenüngsanga dang, ya tashi ani arogo ni ta iba timla nung onok taküm shia jajadakjang lidakjangma. Anogo tajung, ita tajung asoshi kanga dang pelar, alima nung ajaki sabuba aser yongya ataba iba ita, ta kanga tatsüka masü, kanga temokonga masü, ajak asoshi kanga dang tesüngjem ita mapang ka nai moaja ni arutsüba asoshi pela dang, taküm küm iba ita birthday amungertem asoshi, maneni dang taküm arishi, meshija dang moaja dang sarasademtsür. Na koda tulu, ne jenjang nung, onoki tali, tarokba nung na angatettsü, aser ne den jajatsü, lai o tesayuba jenjang balala nung nüburtem nai aniba, mapang ajak nung nasa Kibuba ta nai sayuba, taküm lenmangtem, wadangtem ajak nung, koda nai Israel nem takok agütsü, yamaji ozü nüburtem ne dak amangba ajanga takok angutsü asoshi, item anogotem nung iba ita asortem ajak bilemteta, moaja, meshitetdakja, taküm arishi den, taküm jenjang, o liteta otepa takümtem, ne temoatsü nung lidakjang ni ta, Tebu Techir, Tanela Temeshi tenüngsanga dang moaja dang, sarasademer ya ajak ne mulungsang. Amen. Khrista nung temeim arogopurtem, mapang tajung asoshi maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser Tsüngrem o angatsü asoshi, asen temulungjang ajak merükteta, meshiteta, Tsüngrem dangi maneni arutsü asoshi, arogopur ajak maneni ayongzüker. Ni tanü asenok den azüngtsü shimtetba lai, Johan tapu 15, tukong 4ji. Johan tapu 15, tukong 4. Kü dak liang aser nia nenok dak alitsü. Tezü dak tangloka melira, kechi koda kongsangi süngjang metangtet. Yamaji nenoka kü dak tangloka melira, nenokia süngjang metangtet. Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Johan tapu 15, iba tapu nung ya reprangabangla, asenoki tatsütiba ya angateti, Tsüngremi, Tsüngrem chir dak nungi tanela süngjang atangtsü asoshi akanger. Tsüngremi tamanger taküm shia nungi tanela süngjang atangtsü asoshi tashi agütsür. Tsüngremi tanela süngjang atangba taküm dak nungi maneni tanela süngjang tanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi Tsüngremi akiner aser Tsüngremi asenok nem iba tashiji agütsü. Lipok kaket nungi reprangabangla, jenti renaotsü asoshi Adam aser Eve dang mela, aser kasa jenti arentsü asoshi, tamanger züintsü asoshi, aser yamaji aika kümdaktsütsü asoshi, Tsüngremi asenok iba lima nung toktsü. Asen lima ongpanglen reprangabangla, joko tsükpok atoka, alu arutsü, joko mapang anasaba aruba mapang, chiru atangba, naspatitem aji kanga junga tangtetba, pulung tangteta aoba, aserbo joko alu arudang ajitsü asoshi züngitem tua kanga junga tepenap punga atokba mapang, mendi joko tema aruba, joko pa atangba, tembang aruba mapang ka. Azünglen luagi lenji reprangabangla joko lutilu ruaoba mapang, aluruba mapang ka lir. Aser iba mapang nung Johan 15 ya asenoki angatettsü merangdi. Süngjang atangba, süngjang tangtetba, Tsüngremi tanela süngjang akina toktsüba tamanger shia dang nungi tanela süngjang atangtsü asoshi tangatetba. Iba laishiba tukong nungi asenoki angateter, Tsüngremi ali meimchir dak nungi kechi akanger. Tsüngremi asen taküm nungi kechi yimlar. Mezüngbuba, Tsüngremi ali meimchir dak nungi tanela süngjang akiner. Tsüngremi asenok dak nungi akinerbaji, tamanger shia dak nungi tanela süngjang atokdakja, tanela süngjang agi pa sentsüwangshidakja alitsübaji lir. Iba laishiba tapu nung ya, Johan 15 nung ya, tiben tashi tanela süngjang aser süngjang atangtsü indangji zülua angutsü. Tanela süngjang ta süra bangla, Galatia tapu 5 tukong 22 nungi 23 tashi nung züngang. Temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, temulung lemtetba, ajemaluba, pei sasa azüokba, itemji tanela süngjangtem lir ta zülua angutsü. Tsüngremi tamanger dak nungi akinüba süngjangtemji, itemji lir. Barrenness, tazüngla, Süngdong koba nung süngjang madanger. Ibaji tenükshitsü maket. Tamanger taküm, shimai tanela süngjang madokdaktsür, Tsüngremi ibaji makiner. Iba ama mapang tia pandemic, kanga shisabulua, pei ya aria na litepba mapanga, Tsüngrem chir taküm shia nungibo, tanela süngjang tangdakja alitsübaji Tsüngrem takineba. Tanela süngjang atangba ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsübaji Tsüngremer tejangraba aser nükjidongbaji lir. Mezüngbuba, tamanger shia dak, tanela süngjang jenti atangtsü asoshi tenüngdaktsü. Tsüngremi asenok dang nungi kecha kanger, tanela süngjang atangtsü asoshi, aser tanela süngjang atangtsü asoshi, pai asenok nem tanela chiyungtsü agütsür, pai ajung mesür, aser menüngdakba süngsüngtem, menüngdakbatem pai leptoker aser indoker. God feed us through Christ. Anungji Tsüngremi pa chir Yisu Khrista ajanga asenok nem tanela aintsü asoshi tashi agütsür. Our growth is from God. Tsüngrem ajanga asenok tanela nung aintsü akoker. Anungji koba süngjang adoker, ibaji Tsüngrem o ajanga, Tsüngrem tashi ajanga, asenok taküm nungi adokdaktsüba lir. Saka süngjang atangbaji toktsür külen, matangbatem leptoker, aser aika atangtsü asoshi ajungketer. Iba süngjang atangtsü asoshi Tsüngremi inyakba ka lir. Pa tsükmenatsü tongji lir. Aser iba tsükmenatsü tong nung jagi asenok kongsang aobaji, tsükmenatsü yimya agi, kodang pa kongsangji indoka, tamajungtemji indoka, menüngdakbatemji indoktir, pai süngjang jenti atanger. Aser yamaji Tsüngrem ya asenokji tanela süngjang atangtsü asoshi menüngdakbatem aser süngjang medangdaktsütsüsa adokbatem leptoker aser yamaji süngjang tajung aika dangdaktsür. Fruitful living. Tsüngrem chir tanela süngjang jenti tanga alitsü asoshi asen taküm nung ayakua tenba, asen dak keta aliba, süngjang tajung atangtsü asoshi, pai tajungtiba muruteta anepalo yangluba nungji, asenok mapang aben tia kar nungbo ayakua tentsü. Asen dak nungi süngjang tajung atangtsü asoshi menüngdakba süngsemtem leptoka indokdang, asen dak kongshir asü nungji, asenok asoshi ayakua tenba mapang lir. Iba mapang nung asenok takoksa aika ajurua arur. Asenok mapa nungi akoksaba, asenok health raksatsüsa tia bener aruba, asenoki bushiba rongsen takineba ama, takümbo iba ya asütsü, ya inyaktsü ta bilema inyakbatem meinyaktettsüsa tia agi bener arutsüba. Aser item ajakji asenok taküm nungi Tsüngremi tanem tanemi agizüka menüngdakbatem indoker asütsü. Kechiaser Tsüngrem chirtemi tanela süngjang tajung atangtsü asoshi, Tsüngremi yimlaba dang masü, saka süngjang tajung adoktsü asoshi, pai menüngdakbatem indoker aser aika dangdaktsütsü asoshi meranger. Pruning is painful. Tsüngremi tamanger shiadak nungi tanela süngjang jenti atangtsü asoshi merangbaji, aser inyakbaji, aiben ayakua tenba tem lir. We find it difficult to understand. Asenok takoksa ajuruba, asen taküm nung ayakua ta atenba, item ya kechiba ta, asen alishi agi aiben mangatettsüsa, merajemtsüsa, matongteptettsüsa, asenoki aiben, asen kolok agi, asen tamang agi, asenoki matonger, mayimjemer. Saka Tsüngremi Tsüngrem chirdak nungi tanela süngjang jentiadangtsü asoshi, aiben asen taküm nung inyakbaji asenoki angatettsü tenüngdaktsü lir. Christ the greatest sufferer. Tsüngrem chir Yisu Khrista, shiba tanela süngjang jentia adoktsü asoshi, tanela süngjang tali pokteta adokdaktsütsü asoshi, tangtettsü asoshi, Tsüngremi iba mapaji inyak. Pa timatemba ama, asenok ya, asen taküm nunga, asenok timatembaji ajanga, ni Tsüngrem chir Khrista den jangyu metema, partner ama, pa den liru metema, pa dak takoksa ajuruba, pa timtem ajuruba ama, kü dak nungi tanela süngjang adangtsü asoshi, ni Tsüngrem chir mesük akümer ta atishitepba asenoki amangtettsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Tanabuba, Tsüngrem chir dak nungi tanela süngjang jentiadangtsü asoshi, Tsüngremi asenok dak nungi yimlar. Johan tapu 15, tukong 4 aser 5 tanep azüngba nungji, tezü dak tangloka aliba ajanga dang süngjang adangtsü ta zülua lir. Tezü dak nungi mepilai alibaji süngjang adangtsü asoshi meim tashiji lir. Tezü dakji tangloka melir bangla, nai süngjang medangtettsü. Kechiaser na tezü nungi dang nenem tashi agütsür, chiyongtsü agütsütettsü. Tezü jagi dang na ajungkettsü, aser nenem tashi agütsütsü. Tezü dak nungi mepilai alibaji, Tsüngrem tsübuba nungi mepilaba taküm ta asenoki tanep angatettsü merangdi. COVID-19 tsübuba agi tashi angaba ama, Tsüngrem tsübubaji, Tsüngremi ashiba angaba ta asünunga koda süla. Tsüngrem tsübuba, Tsüngremi ashiba angaba. COVID-19 asenoki kanga tsübuba agi, COVID-19-i kechi ashir ibaji asenok ajaki inyaktsü meranger. Kima yimdongi tao majung süshi agizüka shidoktsü sa akümer. Kima yimdongi tao majung temang shidoktsü sa akümer. Khristan taküm shia, kima yimdong nung hand sanitizer amshiba ama, asen taküm nung Khristan taküm shiai merüktettsü asoshi, temenen nungi merükteta alitsü asoshi, temenen menatsüji, COVID-19 menatsü tsübuba ama asenoki merükteta alitsü merangba amaji, Tsüngrem tsübuba tanela süngjang adangtsü asoshia, asenoki yamaji tsübu süta tanela süngjang adangtsü asoshi jangar bangla, koda tajung süla ta ni aiben metemdanger aser bilemdanger. COVID-19 ajanga asenok nem koba ozüng ka agütsür, merük mechua alitsü, aser teben shidoka alitsü, tangar nungi pila alitsü, yamaji Khristan taküm shiai tanela süngjang adangtsü asoshi, temenen nungi pila, Tsüngrem dak tangloka, Tsüngrem dak metaloker alitsübaji angateter bangla, o, ibaji koda jangartemtsü ka asütsü, aser ibaji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, Tsüngremi akineba inyaker ka asütsü. Tsüngrem o nung teti tangloka aliba, Tsüngrem den teti jembia aliba, Tsüngrem den telongjem nung litetba, itemji tanela süngjang adangtsü asoshi meim tashi lir. Tsüngrem nungi mepilaba taküm, pa ajanga, la ajanga, tanela süngjang adangtsü akoker. To be fruitful, tanela süngjang adangtsü asoshi, ano, junga tangtetbaji dang masü, it is the fruit that lasts. Kendanger ayuba masü, saka item tanela süngjangji teti asoshi ta lir. Tenüngsang Ken 92, tukong 14ji asenoki repranga bangla, tasa mapang nung parnoki süngjang tangtsütsü ta zülua lir. Parnok süngtsü agi sünga kümyanga alitsü. Anungji tanela süngjang koba Tsüngremi asenok dak nungi akanger, iba tanela süngjangji, asadao mapang nunga, item süngjangji tangtsütsü. Parnokji kümyanga alitsü, parnokji tashi ita alitsü, Tsüngrem o tesayuba, aser Tsüngremer tenangzükbaji ibaji lir. Anungji, tanela süngjang koba Laishiba nung asenoki tanep azünger. Tanela süngjang koba Tsüngremi asenok dang nungi akanger. Iba süngjangji, it is not just a one-time fruit. Iba ya season ka asoshi atangba masü, saka mapang aben tia ajak nung atangba. Ali meimchir asenoki taküm repranga bangla, lanua mapang, tebenjem mapang, lanulachir mapang, kidong, tanüpurtem, tanutsürtem, tintetrogo, putibang, nokur tashi. Item ajak nungji, tanela süngjang tangtettsü indang, asenok den tanep jembir. Onokbo asadaorji, onokbo nokurji, onokbo joko putibangji, mesüra bangla onokbo ano lanulachirji, onokbo ano tangar memenepji, onokbo ano tang ya tebenjem mapang ka dang lir, anungji onokbo, onokbo ta masü, saka tanela süngjang atangtsüba, tanela süngjang tangtettsüba yabo, koba mapang ka südir, koba tia ka nung südir saka, iba yabo Tsüngremi tashi agütsüba ka lir, aser iba yabo tanela süngjang yabo ne dak nungi, kü dak nungi adoktsübaji tashi Tsüngremi agüja lir. Christian fruitfulness is at all time. Ken tanela süngjang adokra nemba masü. Saka na arishi tepiyong atangtsüba indang iba Laishiba yagi asenok nem tangatetba agütsür. Johan tapu 15, tekong 16 lenji asenoki züngra bangla, You should bear fruit that last. Ne dak nungi atangba tanela süngjangji teti tatem makai alitsüsa, aser nenok dak nungi iba süngjangji adoktsüsa, asen taküm, ne takümji alitsü tenüngdaktsü. Khrista dak tangloka aliba ajanga tanela süngjang adokdaktsür, pezübuba nung, iba süngjang atangbaji ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Rom tapu 16 tekong 5ji bang reprang, Epaenetus ta aser nisung ka tenüng yangji zülua angutsü. Aser iba Epaenetus takümji reprangar bangla, iba Laishiba tekong nungji zülua angutsü, Rom 16 tekong 5, paji Asia Minor nung mezüngbuba Tsüngrem chir ta zülua angutsü. Tamanger mezüngbuba. Anungji, Yisu sülen jajaba nübur nütsüng 12 tuagi, Khrista dak parnok tangloka aliba ajanga, parnoki tanela süngjang tangteta, item tanela süngjang jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba agi, iba nisung, Epaenetus yagi, nia tamanger kümdi, ta pa tamanger telok nung aten, aser paji Asia nung mezüngbuba tamanger ta Laishiba tekong nungji, Rom tapu 16 tekong 5 nungji zülua angutsü. Anungji tanela süngjang tangtetbaji, tongtibangbaji anoka, aser ibaji Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba. Tanela süngjang junga tangtetba ajanga, tangar tenükshitsüka, tangar temoatsü angutsüsa, tangar Khrista dangi anir arutsüsa, iba tanela süngjang dakji tashi keta lir. Ne dak atangba, kü dak atangba tanela süngjang jagi Khrista dangi anir arutsü asoshi, Tsüngrem chir timba kümdaktsütsü asoshi, iba tanela süngjang dakji tashi lir. Ne dak atangba süngjang ajanga, Epaenetus koika kümdaktsü. Ne dak nungi tanela süngjang adokba ajanga, Tsüngrem sentsüwangshidakja, iba Tsüngrem sentsüwangshidaktsübaji, mamangertemi nedak ngua, ajiteta, tamanger kümnüa, tamanger akümtsü asoshi jangraba koi ka lir, aser koi ka dak iba tashi, iba sentsüwangshiji nai agütsü, aser ni agütsü. Pandemic, iba mapang ya asenok tetsübu agi sünga lir. Aika süogo, aser aika tetsübu nung lir. Our fruitfulness, iba mapang tanela süngjang, Christian fruitfulness, tamanger dak nungi adoktsüba tanela süngjang, should meet the needs of our people. Iba tia nunga, iba tetsübu mapang nunga, ne dak nungi, kü dak nungi, tanela süngjang adoktsübaji tenüngdaktsü lir. And it is possible. Ibaji takoktsü lir. Alima nüngdakba mapang, tanela süngjang tangtetbaji Tsüngremer takinüba. Alima nüngdakba mapang, alima tia tamajungba kati aiba mapang, iba alima nung tamanger taküm shiai tanela süngjang tangtettsübaji Tsüngremer takinüba aser takoktsü indang tamangertemi inyaktettsüba indang lir. Temeim arogo purtem, na Khrista dak tangloka lir bangla, na ajanga tanela süngjang jenti atangtsü. Na Khrista dak tangloka lir bangla, Tsüngremi na tanela süngjang jenti atangtsü asoshi, pai na ajung mesütsü, aser ne nem tashi agütsütsü, aser nai tanela süngjang atangtsü. Na Khrista dak tangloka aliba ajanga, nai tanela süngjang jenti tangtettsü, aser ne dak atangba tanela süngjangji ngua, aser itemji agizüka, Khrista dak mamangertemia, Khrista tebur ajung ne dak nguteta, aser kü dak nguteta, item tanela süngjangji pa daka atangtsü asoshi, pa daka tangdaktsütsü asoshi, pai jangratsü. Iba tia tamajungba nung, asenok tsübu süta, rata süta alitsüba mapang masü. Saka Tsüngrem dak tangloker külen, Tsüngrem dak tangloka, koba menüngdak, Tsüngremi ibaji agintsü, koba nüngdak, ibaji ano tali adokdaktsütsü, koba süngjang tali adoker, ibaji ajanga pa sentsüwangshidaktsütsü. Tsüngrem takinüba aser tamanger teinyaktsüji ibaji lir. Nai Tsüngrem dak tangloka alibaji tera mejangjai küma aor asü. Iba mapang nung, iba tia nung, na Tsüngrem dak tangloka alibaji tera mejangjai, na Tsüngrem dak metanglok amai, Tsüngrem nungi tera pilar asü. Tsüngrem bushiang, pa dak tangloka alitsü jangrang. Renew your commitment. Tsüngrem den tesendaktep na ano maneni akangshiang. Tsüngrem dak tangloka alibaji, tamanger shia tanela süngjang atangtsü asoshi, meim tashiji lir. Anungji na Tsüngrem dak tangloka aliba ajanga dang, nai tanela süngjang adokdaktsütsü ta asübaji, ne mulungjang nung ano asen den shia, ibaji mulungjang nung rizünga yuang, aser Tsüngrem dak tangloka alitsü asoshi meranga. Tsüngrem chir taküm shia, Tsüngrem dak tangloka aliba ajanga, tanela süngjang jenti atangtsü. Aika atangtsü. Aser iba tanela süngjang ajanga, Tsüngrem tali sentsüwangshidaktsütsü. Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba ajanga, Tsüngrem chir dang masü, saka Tsüngrem dak mamangertem dena, Tsüngrem dangi arua, tanela süngjang atanger rongnung pa, parnoka adentsüsa, asenoki Tsüngrem dak tangloka lidi, aser tanela süngjang tanga, Tsüngrem taoji nung, Tsüngrem temoatsü nung, teniaba mapa nung asenok tamanger ajak shilem agir kaka südi ta, iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi amangba pur ajak maneni moajang, sarasademer. O temeshiba Tsüngrem, ne dak onok jenoker, aser ne tashi nung onok aintsü meranger. Ano koshia aliwadang balala, teinyaktsü balala, Tsüngrem onoki inyak yonga aodang, bushia aodang, bendena aodang, O Tsüngrem kecha tia agia, onok taküm na nungi pilatsüsa, ne dak tangloka aliba nungi pilatsüsa, onok nem tajurudaktsü. Mapang aben tia ajak nung tamanger shia ne dak tangloka alitsü, Tsüngrem nai tashi agüjang, taochi agüjang. O Tsüngrem, onok dak ano koshia mapang aben tia ajak nung, Tsüngrem nai mulungba ama tanela süngjang tangteta, Kibuba onok alitsü, nai tashi agüjang, nai taochi agüjang, nai yimli agüjang. O Tsüngrem, onok taküm nung tanela süngjang tera danga lir bangla, onok ano aika dangtsü asoshi onoki mulunger. Tsüngrem, aika dangtettsü asoshi nai onok taküm nung mapa inyakang. Kibuba, ne chirtem ajak ne tenüng nung moatsür. Kibubai onok moajang, Kibubai onok nüka liang. Pela süda ne nem tenüngsang agüja, anogo aben tia ajak nung ne dak jenoka, ne dak tangloka alitsü, Tsüngremi tashi aser taochi agüjang. Yisu tenüngsanga sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur ne meyongdang sang. Amen.